A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux diev nyei jauv orqc. Oix gorngv mbuox mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, mbuo mienh nyei maengc maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc diev, oix zuqc nyienz jienv nyei oc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv deix jauv orqc. Ih zanc mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv 水, 水 se mbuo gorngv wuom, mbuo hopv nyei wuom. Mv baac se gorngv mbuo oix beiv taux Janx-Kaeqv waac caux mbuo mienh nyei waac nor, nor gorngv 水 naaiv joux waac mbuo nzengc-nzengc gorngv mbiungc nyei jauv orqc. Mbiungc suiv, nzauh suiv, dongh mv deix naaiv mbuo gorngv suiv, fai mbuo gorngv i suiv gorngv, naaiv se benx 水 wuov joux waac wuov oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc, liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh mbuo daaih, laengz zingh nyei benx mienh, cuotv seix yiem wuov gemh laangz nyei dorngx, zoux liangx-ndeic maaih orn-lorqc. Hnoi-hnoi nor, duqv maiv longc gauh nyanc, maiv zuqc zauh heix taux hoc gauh. Maaih Tin-Hungh gauh mangc, maiv gunv mbuo nyei mienh fingx gauh zoux ndongc haaix camv. Mbuo yaac maaih noic, caux yaac maaih hnamv, laanh za'gengh taaih laanh. Maiv gunv mbuo lorz nzaanx haaix norm mbuo, mbuo se Iu-Mienh. Maiv dungx mbuo ganh laengz mingh benx janx, maiv nyiemc ganh se haaix dauh. Zuqc jangx taux Ziouv Tin-Hungh zeix mbuo, lengc jeiv nyei se dongh haaix dauh. Tov maiv dungx nzauh mauh, maiv dungx mangc piex mbuo ganh Iu-Mienh nyei wuov fingx. Daaux nzuonx laengz zingh mbuo nyei Njoux Ziouv, zeix mbuo daaih benx mienh. Maiv gunv mbuo lorz nzaanx haaix norm mbuo, mbuo se Iu-Mienh. Maiv dungx mbuo ganh laengz mingh benx janx, maiv nyiemc ganh se haaix dauh. Zuqc jangx taux Ziouv Tin-Hungh zeix mbuo, lengc jeiv nyei se dongh haaix dauh. Tov maiv dungx nzauh mauh, maiv dungx mangc piex mbuo ganh Iu-Mienh nyei wuov fingx. Daaux nzuonx laengz zingh mbuo nyei Njoux Ziouv, zeix mbuo daaih benx mienh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz, mv nzunc mbuo gorngv taux oix zuqc diev, oix zuqc nyienz jienv. Mbuo mienh nyei maengc, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc, benx haaix nyungc mienh yaac baac, gorngv haaix nyungc waac yaac zeiz, nyanc haaix nyungc hnaangx yaac zeiz, dauh dauh mienh zungv oix zuqc diev, oix zuqc nyienz. Yiem haaix mbuo yaac zuqc hoqc diev, hoqc nyienz mbuo cingx daaih haih yiem duqv. Mv gunv mbuo zoux nyei gong, maaih ziangh hoc mbuo zuqc diev, weic zuqc ninh kouv, ninh aqc duqv zoux, nzunc baav mbuo youx, nzunc baav mbuo haiz maiv oix zoux, mv baac oix zuqc zoux. Maaih deix ziangh hoc mbuo oix zuqc diev mienh, oix zuqc nyienz mienh, caux mienh caux doic. Mbuo mv maaih haaix dauh fih hnangv. Juangc die juangc maa mbuo zungv maiv haih fih hnangv. Cuotv ga'nyiec caux ga'nyiec laangz zaangc nyei mienh mbuo gauh yietc fatv maiv fih hnangv. Maaih deix ziangh hoc mbuo oix zuqc diev, oix zuqc nyienz mbuo nyei fu'jueiv. Maaih deix ziangh hoc mbuo oix zuqc diev yaac zuqc nyienz mbuo ganh nyei domh mienh, mbuo ganh nyei muoz-doic, mbuo ganh nyei a'nziaauc doic. Mbuo hiuv nyei fai? Mbuo gauh oix zuqc nyienz, gauh oix zuqc diev gauh kouv jiex se haaix dauh? Haaix dauh mienh dongh wuov mbuo gauh oix zuqc diev, gauh camv, gauh maac, zanc-zanc oix zuqc diev? Se mbuo i hmuangv mienh zeiz nyei saah? Fu'jueiv yaac maaih ziangh hoc yiem go, domh mienh yaac maaih ziangh hoc yiem go. Mbuo i hmuangv mienh gauh oix zuqc diev gauh camv, gauh lauh, gauh ndaauv. Ih jaax hnoi nor m'nziex mbuo siang nyei mv baan mienh mbuo ganh maaih mbuo nyei gong zoux. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong zoux. Mbuo maiv nangc duqv za'gengh ziangh hnoi ziangh muonz nyei juangc jienv biauv yiem. M'nziex gauh maiv nangc zuqc diev mv bei. Mv baac loz deix wuov baan mienh mbuo hiuv nyei, mbuo yiem biauv mingh zoux gong mingh haaix yaac baac yietc jauv mingh, yietc jauv daaih. Mbuo haiz gauh maaih ziex nyungc gauh oix zuqc diev zeiz nyei saah? Diev mienh zoux nyei sic, mienh gorngv nyei waac, mienh hnamv nyei jauv caux mbuo ba'laqc mv fih hnangv jiex ndaangc, mbuo oix zuqc diev. Ging-Sou yaac njaaux mbuo oix zuqc diev. Ging-Sou gorngv taux se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv, yaac zoux longx bun mienh. Mbuo hnamv mienh nor, mbuo yaac mv mueic jieqv, mbuo mv ceng-hlo, mv zoux maux, yaac mv zoux hnangv maiv zieqv leiz nyei mienh. Mbuo yaac mv douh ganh duqv longx. Mienh zoux dorngc mbuo, mbuo yaac guangc bun mienh. Se gorngv mbuo hnamv mienh nor, Ging-Sou gorngv, yiem maanc sic haih diev duqv. Naaiv nyungc maanc sic se bun cing gorngv maiv cih cuotv haaix nyungc, maiv zorqv cuotv yietc nyungc. Mv baac nyungc-nyungc yiem maanc sic se nyungc-nyungc sic yaac mv maaih haaix nyungc nqenx cuotv mingh. Mbuo oix bun hmuangv doic juangc jienv yiem, maaih camv nyungc mbuo oix zuqc diev. Diev liuz maiv zeiz zorqv daaih hietv jienv hnyouv nouz jienv. Diev liuz mbuo oix zuqc zorqv guangc nqoi, weic zuqc hnoi-hnoi maaih hnoi-hnoi nyei jauv bun mbuo diev. Ih hnoi diev liuz mbuo gaav laaic njang hnoi mv maaih. Njang hnoi ninh daaih maaih njang hnoi nyei jauv bun mbuo diev. Weic naaiv mbuo mv zuqc siou jienv loz sic, maiv zuqc siou jienv loz waac. Ih hnoi mienh zoux bun mbuo mv horpc hnyouv, mbuo dorh mingh an jienv hnyouv, hietv jienv mbuo nyei hnyouv jangx jienv. Mv la'kuqv liuz aengx baac baac siou jienv. Njang hnoi yaac fih hnangv nyei, aengx hnangv nor nor, naaiv se bun cing gorngv maiv horpc aqv. Naaiv se hoic zuqc mbuo ganh. Mbuo oix zuqc diev. Ging-Sou gorngv, oix zuqc diev, oix zuqc maaih noic. Zoux haaix nyungc ga'naaiv oix zuqc diev, oix zuqc maaih noic? Weic goux jienv mbuo ganh i hmuangv, fai goux jienv mbuo nyei hmuangv doic, goux jienv dongh mbuo hnamv nyei jauv, mbuo jangx zuqc nyei jauv, hnamv taux nyei jauv. Oix zuqc diev weic goux jienv mbuo nyei biauv zong mienh, diev weic goux jienv mbuo nyei hmuangv doic, goux jienv mbuo nyei jaa-dingh jaa-ndiev. Maiv maaih haaix dauh yiem naaiv lungh ndiev siangx mv zuqc diev yietc nyungc sic, mv zuqc diev yietc nyungc waac, fai mv zuqc diev yietc nyungc ga'naaiv se maiv maaih. Dauh dauh mienh zungv maaih ninh mbuo ganh nyei buonc oix zuqc diev. Ging-Sou heuc mbuo, mbuo diev se weic zuqc mbuo hnamv. Mbuo oix zuqc longc hnamv mienh nyei hnyouv diev dongh mbuo buangh nyei sic. Zoux haaix nyungc yaac baac, da'faanh mbuo maiv maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo aqc duqv naanh diev maiv jiex, mbuo aqc duqv zoux maiv jiex, weic zuqc mbuo nyei hnyouv maiv maaih naaiv nyungc hnamv. Weic naaiv se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo yiem maanc sic haih diev duqv. Yiem maanc sic mbuo yaac maaih lamh hnamv dorngx. Yiem maanc sic mbuo yaac maaih noic. Naaiv se mbuo oix zuqc diev nyei orqc. Mbuo diev maaih noic weic goux mbuo ganh nyei hmuangv doic. Da'nyeic nyungc diev se diev longc noic diev zuov jienv ziangh hoc, weic zuqc nyungc-nyungc zungv maaih ninh nyei ziangh hoc nyei. Mbuo mv zeiz haaix nyungc yaac baac oix duqv oix longc ziouc liemh zeih duqv daaih. Oix duqv oix longc ziouc ei mbuo oix wuov ziouc liemh zeih cuotv daaih. Hnangv mbuo gorngv faan tiux yuoqc, mv zeiz gorngv yie oix nyanc ziouc liemh zeih Lai-hnaangx ziouc zuoqc daaih don jienv ndau hnaangx-dieh heuc mbuo nyanc. Ninh maiv haih hnangv nor zeiz nyei saah. Mbuo oix nyanc lai-hnaangx, mbuo yaac daaih zuqc zuov, oix zuqc zouv, ziangx mingh cingx daaih duqv nyanc. Mbuo zuangx biouv zuangx lai nyei mienh, zuangx gaeng-zuangx, zoux liangx zoux ndeic nyei mienh, meih mbuo yaac hiuv duqv nyei. Meih mbuo yietc hnyangx yietc hnyangx zoux nyei cun-gaeng mv zeiz liemh zeih mingh mbietv, liemh zeih mingh fioux, ziouc haih duqv ga'naaiv siou zeiz nyei saah. Mbuo yaac oix zuqc zuov, zuov taux ziangh hoc cingx daaih maaih deix siou. Naaiv se mbuo oix zuqc zuov ninh nyei ziangh hoc. Nyungc-nyungc zungv maaih ziangh hoc. Gaeng-zuangx maaih ninh nyei ziangh hoc, biouv maaih ninh nyei ziangh hoc, maaih gu'nguaaz faaux sin yaac maaih ninh nyei ziangh hoc. Mbuo mv haih yungz ndaangc, mbuo oix zuqc zuov ninh nyei ziangh hoc. Naaiv se weic zuqc mbuo oix zuqc longc noic zuov, weic zuqc ninh ganh maaih ninh nyei ziangh hoc. Aengx maaih yietc nyungc mbuo oix zuqc zuov se oix zuqc nyienz jienv mbuo nyei ga'qiex zuov, mv dungx la'guaih zoux, fai la'guaih haaix jangx huaang-huaang zaang-zaang nyei gaanv jienv siepv nyei zoux. Zoux liuz ziex nzunc mbuo hnamv nzuonx yaac zorqv mv nzuonx daaih zeiz nyei fai? Mbuo oix zuqc nyienz, oix zuqc diev jienv ga'qiex. Joux baav waac mbuo gorngv cuotv mingh, mbuo haiz hnamv nzuonx, haiz oix siou nzengc deix waac, oix sortv guangc nzengc mv baac sortv maiv duqv weic zuqc ninh daaih yiem jienv wuov. Mienh haiz liuz nyei mienh yaac jangx jienv wuov. Mbuo maiv haih zorqv duqv oc. Zorqv yaac zorqv maiv nzuonx. Mbuo zuqc zuov. Nyungc-nyungc maaih ninh nyei ziangh hoc, maaih ninh nyei cun-ciou. Taux siou nyei ziangh hoc hnangv haaix zungv oix zuqc taux. Ging-Sou ganh yaac gorngv oc, nyungc-nyungc maaih dingc nyei cun-ciou. Yiem lungh ndiev maanc sic maaih dingc nyei ziangh hoc. Nyungc-nyungc maaih ninh dingc daaih nyei ziangh hoc bun cing gorngv mv zeiz haaix nyungc yaac baac mbuo oix ziouc duqv, hnamv taux ziouc buatc aqv, fai jangx taux ziouc taux nor daaih, se mv maaih hnangv naaic. Weic naaiv nyungc-nyungc mbuo oix zuqc zuov nyei. Haaix nyungc yaac baac, se gorngv mv gaengh taux ziangh hoc meih ndongc haaix huaang, meih yaac noic mv duqv. Nzunc baav mbuo zuov cie, zuov mienh. Mbuo zuov mienh zuov cie nyei ziangh hoc mbuo gengh normh laic. Mbuo zanc-zanc baeng normh muangx jienv, haiz mienh gorngv deix waac taux fatv deix, mbuo yaac laaic zoux mbuo zuov nyei mienh taux aqv. Fai maaih deix ziangh hoc mbuo zuov jienv fu'jueiv nzuonx biauv, haiz deix cie nyei qiex, mbuo hnamv daaih taux aqv yaac maiv taux. Mbuo zuov yietc norm jiex yietc norm, zuov yietc zanc jiex yietc zanc, zoux bun mbuo zuov nyei jauv naaic haiz aqc duqv mingh oc, noic-noic mv duqv taux nyei. Naaiv se mbuo zuov nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc nyienz jienv ga'qiex zuov, mv dungx huaang zaang, mv dungx la'kuqv, weic zuqc nyungc-nyungc maaih ninh nyei ziangh hoc. Mbuo oix zuqc zuov taux ziangh hoc mbuo cingx daaih haih duqv siou oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc liuz, mbuo manc-manc aengx gorngv borqv jienv mingh oc. O Ziouv Yesu, meih haih kuv fienx mbuox meih, mbuo maiv zuqc nzauh heix, nzoih dongh eix daaih zoux leiz-baaix. Haaix dauh yiem haaix daaih hlo fiuv-fai gan deix njongc daaih, lomh nzoih dongh zoux hnyouv waaic taux daaih lorz Ziouv Yesu. Caux jienv Yesu yaac duqv yiem njien-youh, weic zuqc maaih ninh goux, ninh oix tengx mbuo zuangx baeqc fingx. Mbuo daaih zoux longx yaac gengh maaih hnoi duqv caux ninh mingh. Dauh dauh oix zuqc hnyouv zingx mingh taux haaix ndau, maiv zuqc nzauh heix. Yie gengh a'hneiv ih hnoi caux jienv Yesu, zuangx mienh lunx mienh gox, mbuo zoux Yesu nyei hmuangv doic. Dauh dauh dongh fiem dongh yiem maiv maaih bun nqoi, haih maaih haaix nyungc hnamv hoic, o Ziouv Yesu yaac tengx mbuo. Ziouv jienv yiem gong daic nyei hnoi taux daaih, mbuo haih biaux mingh haaix, meih zoux longx maaih Ziouv haih tengx. Daanh faanh mbuo oix yaac gengh maaih hnoi duqv faaux tin-dorngh. Haaix dauh meih muangx ninh gorngv, ndortv deic nyuoqc mingh yaac hnamv nzuonx. gengh a'hneiv ih hnoi caux jienv Yesu, zuangx mienh lunx mienh gox, mbuo zoux Yesu nyei hmuangv doic. Dauh dauh dongh fiem dongh yiem, maiv maaih bun nqoi, haih maaih haaix nyungc hnamv hoic, o Ziouv Yesu yaac tengx mbuo. Fiou jienv yiem gorngv daic nyei hnoi taux daaih, mbuo haih biaux mingh haaix? Meih zoux longx, maaih Ziouv haih tengx. Daanh faanh mbuo oix yaac gengh maaih hnoi duqv faaux tin-dorngh. Haaix dauh meih muangx ninh gorngv, ndortv deic nyuoqc mingh yaac hnamv nzuonx. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux oix zuqc nyienz jienv, diev jienv, weic zuqc mbuo nyei maengc biaux maiv ndutv oix zuqc zuov nyei jauv. Mbuo diev jienv weic zuqc nyungc-nyungc qiemx zuqc mienh maaih noic nyei mienh, weic zuqc nyungc-nyungc qiemx duqv mbuo zuov ninh nyei ziangh hoc. Nyungc-nyungc mbuo zuov nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc nyienz jienv ga'qiex zuov. Nyungc-nyungc mbuo oix zuov jienv taux ninh nyei ziangh hoc mbuo cingx daaih haih duqv siou. Aengx maaih se mbuo mangc jienv wuov ndaangc mingh, mv gunv longx nyei fai mv longx nyei fai, mbuo mv dungx huaang-zaang nyei dingc. Nzunc baav hnangv jangx mbuo liemh zeih yietv buatc kang sic cuotv daaih, mbuo nyei hnyouv waaic, mbuo nyei hnyouv haiz liemh zeih mun, liemh zeih nzauh, liemh zeih haiz guaax hnyouv jiex ndaangc. Mbuo ziang naaic dingc mi'aqv gorngv naaiv gengh mv benx yaac aav, weic haaix diuc hnangv nor cuotv, weic haaix diuc mbuo zuqc hnangv nor buangh. Ziouc hnyungv ga'hlen nyei mienh mv buangh, ziouc hnyungv ga'naaiv mbuo zuqc buangh. Ziouc hnyungv mbuo taux ih zanc mv baac mbuo biaux mv ndutv kang sic. Mbuo mv dungx gaengh huaang jienv dingc, weic zuqc setv mueiz nyei ziangh hoc maiv gaengh taux. Mbuo ih zanc buangh mbuo gaav laaic zoux hnangv nor, mv baac gengh zien naaic ninh se jiez gorn. Mbuo maiv dungx huaang. Dingc mv gunv longx fai ciouv, mbuo manc-manc zuov, zuov ninh nyei ziangh hoc ndaangc orqc. Aengx maaih yietc nyungc mbuo oix zuqc samx sic mangc sic ndaangc, mv dungx la'guaih sienx mienh. Nyungc baav waac, joux baav waac naaic daaih taux mbuo nyei normh mv baac naaic se maiv zien. Mbuo zuqc zuov muangx ndaangc, muangx gaax za'gengh zien jaav hnangv haaix nor. Mienh gorngv haaix nyungc daaih yaac baac mbuo mv dungx sienx nzengc. Sienx deix mv baac oix zuqc liouh deix, weic maiv zoux bun mbuo nyei hnyouv waaic jiex ndaangc. Se gorngv mbuo sienx nzengc nor, mv benx nyei sic nor mbuo haiz mbuo liemh zeih ziouc haiz jangx, haih butv baengc, butv hnyouv nyei baengc weic zuqc mbuo liemh zeih gamh nziex, fai liemh zeih haeqv zuqc mbuo, mbuo ziouc za'gengh haiz hoic zuqc mbuo kouv. Fai se gorngv benx longx nyei mbuo liemh zeih a'hneiv, mv baac hitv deix aengx hiuv duqv gorngv za'gengh zien sic hnangv nor nor, mbuo sienx dorngc fai mbuo a'hneiv dorngc, naaiv yaac mbuo nyei hnyouv aengx waaic mi'aqv. Weic naaiv mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv samx sic mangc sic ndaangc, maiv dungx gaengh huaang jienv sienx mienh gorngv nyei waac. Ih jaax hnoi mbuo mienh aah, maaih ziex nzangc mienh, ziex setv mienh haih gorngv-baeqc nduov mbuo. Ninh mbuo gorngv-baeqc se bangc mbuo hiuv duqv ninh mbuo, bangc ninh mbuo zoux nyei gong-mengh, bangc ninh mbuo ganh nyei mengh dauh gorngv mienh hiuv duqv ninh mbuo, mienh a'hneiv ninh mbuo, bungx hnyouv ninh mbuo, ninh mbuo ziouc bangc naaiv gorngv-baeqc nduov mienh. Liuz gorngv waac daaih benx gorngv-baeqc nyei waac, mv baac muangx nyei mienh zungv muangx mv hiuv. Weic naaiv mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv, mbuo ganh oix zuqc guai taux mv deix sic. Aengx maaih yietc nyungc gorngv, se gorngv mbuo oix maaiz haaix nyungc yaac baac, mbuo mv dungx huaang-zaang nyei maaiz. Mbuo oix zuqc manc-manc mangc, manc-manc hnamv, longx nyei fai, mv longx fai, longx yaac longx zuqc haaix bung ndau, mv benx yaac dongh haaix bung ndau. Se gorngv mbuo la'guaih maaiz daaih, huaang jienv zorqv daaih, ih hnoi hnangv mbuo zungv mv mingh mangc, yaac mv longc ninh, guangc mi'aqv. Naaiv se mbuo maiv zuov. Nyungc baav mbuo liemh zeih buatc janx nyei ga'naaiv naaic, siang nyei liemh zeih kuv jang zoux cuotv daaih, zoux bun mbuo nyei hnyouv ziang naaic liemh zeih oix yietv buatc ziouc ndongc haaix jaaix mbuo yaac maaiz aqv. Maaiz liuz nungc ih hnoi waaic, fai maaih deix yietv maaiz liuz, mv lauh hnangv janx daaih daaih maaic buangv nzengc, ziang naaic laanh zanc-zanc nyei maaic, mv nzunc nor mbuo ziouc korv-fiqv aqv. Mba'hnoi mbuo maaiz wuov nzunc jaaix gormx fiungc aqv. Nyungc baav mbuo oix zuqc zuov, weic bun mbuo maiv haih dingc fai maiv haih maaiz dorngc la'guaih laanh zanc nyei longc mbuo nyei zinh nyaanh. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo maaih hnyouv maaih noic hnamv mienh nor, mbuo ziouc oix zoux longx. Mbuo yaac haih maaih suonc hnyouv nyei hnyouv, haih zanv duqv ganh, yaac haih gunv duqv ganh. Mv deix yietc zungv se benx longx nyei, dongh wuov mbuo horpc zuqc zoux nyei jauv. Mv baac ziex nzunc laaix mbuo huaang, mbuo maiv oix diev, maiv oix nyienz jiex ndaangc, zoux bun mbuo za'naaic duqv dongh wuov mv yaauc nyei ga'naaiv. Mbuo oix zuqc hoqc hiuv, hoqc zoux jienv mingh. Mienh muoz-doic, maaih yietc nyungc se gorngv taux nyungc-nyungc maaih ninh nyei jauv mingh. Lungh ndiev naaiv se hnoi-hnoi goiv yienc jienv mingh. Weic naaiv mbuo oix zuqc maiv ding liouh nyei hoqc hiuv, hoqc zoux, liuz oix zuqc gan jienv mingh. Dauh dauh mienh oix zuqc goiv mbuo ganh puix lungh ndiev. Mbuo maiv haih zorqv lungh ndiev daaih goiv daaih puix meih ganh nduqc dauh mienh. Weic zuqc lungh ndiev se ninh guinh jienv mingh, ziangh hoc ninh yangh jienv mingh wuov ndaangc, ninh maiv haih huotv daaux nqaang. Weic naaiv mbuo maiv haih zorqv mbuo ganh yietc dauh daaih gorngv lungh ndiev dorngc mbuo. Hnangv mbuo gorngv taux mba'ngaqc gapc orqc, dongh naaiv nyungc mienh se nzengc-nzengc oix mienh ei ninh, nyungc-nyungc oix zuqc ei dongh zinh ndaangc ninh zoux jiex daaih nyei jauv. Se gorngv mbuo tiuv pien diqv dien, mbuo tiuv diqv dien za'eix zoux, ninh ziouc buatc naaic se maiv zeiz. Dongh naaiv nyungc mienh aqc duqv caux mienh, aqc duqv caux mienh camv. Zorpc mienh maiv nangc njiec weic zuqc ninh hnamv nyei jauv ninh maiv goiv yienc. Jangx jienv lungh ndiev goiv yienc jienv mingh, nyungc baav sic mbuo oix zuqc za'gengh diev, nyungc baav sic mbuo za'gengh oix zuqc goiv. Mbuo maiv goiv maiv tiuv nor, aqc duqv yiem. Ih jaax hnoi nyei lungh ndiev mbuo ganh samx mangc gaax, maaih ziex nyungc goiv yienc daaih. Mbuo loz deix naaiv baan mienh mbuo zungv zunc maiv zaaic zeiz nyei saah. Janx zoux cuotv daaih nyei jaa-sic ziex nyungc mbuo zungv maiv haih longc. Fu'jueiv yaac maaih fu'jueiv nyei seix, ninh mbuo yaac maaih ninh mbuo jauv oix zuqc hoqc, mbuo yaac maaih mbuo nyei jauv oix zuqc hoqc. Mv gunv mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic yaac zeiz, mbuo mv dungx hnamv taux ndortv buonv fai duqv leic fai korv-fiqv qaqv nyei jauv, weic zuqc naaiv deix yietc zungv se haih benx yietc nyungc dongh waac tengx bun mbuo juangc jienv maaih mbuo ganh nyei hmuangv doic, maaih mbuo ganh nyei fu'jueiv, maaih mbuo ganh nyei domh mienh, maaih mbuo ganh nyei cien-ceqv juangc jienv yiem. Juangc jienv mienh camv yiem mbuo yaac oix zuqc diev. Mv juangc mienh camv yiem mbuo yaac maaih jauv bun mbuo oix zuqc diev. Naaiv se mbuo baamh mienh nyei maengc. Dauh dauh mienh zungv oix zuqc hnangv nor zoux. Ging-Sou gorngv taux mbuo oix zuqc yiem naaiv seix zaangc tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv henv jiez daaih, mbuo ziouc maaih noic diev duqv maanc sic yaac maaih njien-youh. Mbuo oix zuqc tov liuz longc ninh nyei qaqv, longc ninh nyei njang-laangc bun mbuo haih diev duqv hingh ih jaax hnoi mbuo buangh nyei jauv. Mbuo gox deix mv baan, zinh ndaangc mbuo faix nyei ziangh hoc lungh ndiev ganh nyungc. Mbuo hlo deix, lungh ndiev ganh nyungc. Ih zanc mbuo gox daaih, lungh ndiev za'gengh ganh nyungc. Yiem naaiv mingh 5 hnyangx, 10 hnyangx, 20 hnyangx, da'faanh mbuo corc maaih maengc ziangh jienv, lungh ndiev aengx gauh ganh nyungc aqv. Weic naaiv mbuo oix zuqc longc noic yiem nyungc-nyungc sic. Meih zoux nyei sic, meih buangh nyei mienh, buangh nyei jauv, nyungc-nyungc zungv maaih ninh nyei jauv cuotv. Mbuo lomh nzoih oix zuqc diev, lomh nzoih oix zuqc tengx borngz jienv mingh, laengz goiv mbuo ganh dongh zinh ndaangc mbuo guenx mbuo hnangv nor. Zinh ndaangc haaix dauh yaac baac yangh jauv, nyiex ga'naaiv, longc maaz tor ga'naaiv. Ih jaax hnoi maiv maaih haaix dauh yangh jauv zeiz nyei saah? Maiv maaih haaix dauh hnangv naaic zuov duqv ndongc naaic lauh. Mbuo longc nyei douz yaac tiuv. Zinh ndaangc mbuo oix zuqc gaeqv zaangh, oix zuqc buov douz, zouv yietc donx hnaangx za'gengh longc ziangh hoc camv nyei lauh nyei cingx daaih duqv nyanc. Ih jaax hnoi mv zuqc mingh buov douz, maaih janx nyei douz mbienc nyei bun mbuo zouv lai-hnaangx. Zinh ndaangc nyei hnoi mbuo maaih haaix nyungc yaac baac maiv haih fungx fienx mingh, fungx duqv fienx mingh taux yaac gaanv maiv hingh sic. Mv baac ih jaax nyei lungh ndiev maaih haaix nyungc sic cuotv daaih liemh zeih ziouc hiuv nzengc aqv. Mbuo haih gaanv duqv hingh sic, fienx yaac mingh taux siepv. Mbuo yangh jauv mingh naaiv mingh wuov yaac taux siepv. Yangh cie-ndau yaac mingh duqv siepv. Yangh cie-ndaix yaac mingh duqv siepv. Naaiv se lungh ndiev goiv yienc jienv mingh. Mbuo ganh yaac zuqc goiv, oix zuqc hoqc ei jienv baamh gen nyei goiv yienc, weic mbuo haih maaih maengc ziangh jienv yiem naaiv seix zaangc. Mienh muoz-doic, se gorngv meih ganh haiz meih ganh oix zuqc diev, meih jangx jienv oc, mv zeiz daan meih ganh diev. Maaih mienh camv nyei mv baac caux jienv meih fih hnangv nyei oix zuqc diev. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei buonc. Meih nzauh nyei jauv, nziex yie mv zuqc nzauh. Mv baac yie nzauh nyei jauv, yie gorx hnyouv nyei jauv, meih yaac mv zuqc zoux, meih yaac mv hiuv duqv. Hnangv naaic, se gorngv mbuo haih yiem maanc sic maaih lamh hnamv, yiem maanc sic maaih noic, mbuo ziouc yiem maanc sic maaih njien-youh yaac maaih baengh orn. Weic zuqc mbuo mienh nyei maengc oix zuqc bangc mbuo nyei gong maaih njien-youh. Mbuo mienh nyei maengc oix zuqc bangc mbuo buangh nyei sic maaih njien-youh. Mbuo mienh nyei maengc oix zuqc hiuv duqv gorngv, ih hnoi yie yiem naaiv, ih hnoi yie yiem naaiv baengh orn. Mv zeiz zuov jienv nqa'haav hingv, zuov jienv dieh hnoi hnangv. Ih zanc maaih ih zanc nyei, dieh hnoi maaih dieh hnoi nyei. Nyungc-nyungc zungv maaih ninh nyei ziangh hoc, oix zuqc diev yaac oix zuqc zuov. Se gorngv mbuo maaih noic zuov yaac maaih noic diev, Ging-Sou gorngv, haaix dauh diev, haaix dauh maaih noic diev duqv taux daauh, wuov dauh yaac mv ndortv yaac mv piatv zingh nyeic. Ziouv zungv oix bun mbuo dauh dauh mienh. Hnangv naaic mouz laanh mienh zungv oix zuqc diev, oix zuqc zuov. Ninh mbuo gorngv, mv gunv mbuo diev mv diev yaac baac, daaih oix zuqc diev nyei. Se gorngv meih mv ginv diev yietc nyungc dongh waac nqa'haav hingv meih hnamv daaih, taux ziangh hoc ninh zungv gauh longx ih zanc. Meih mv diev weic mv deix jauv nor, meih daaih zuqc diev weic meih nzauh huaang nyei jauv. Mv diev weic nqa'haav hingv nyei jauv, meih daaih zuqc diev weic ih zanc nyei jauv. Nyungc-nyungc sic zungv maaih ninh nyei ziangh hoc, yaac zuqc maaih noic, yaac zuqc haih nyienz duqv jienv orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo, bun meih mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Mbuo daaih zoux leiz-baaix, liepc hnyouv daaih zoux kuv sic. Mbuo yietc zungv baaux nzung ceng Tin-Hungh duqv zipv biangh laangc, yaac oix zuqc juangc jienv daux gaux caux Ziouv jiu tong. Maiv zeiz daaih naaiv a'nziaauc za'gengh fungx nzengc mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo daaih zoux leiz-baaix, tov Ziouv ziux gouv ziangh maengc, aengx tengx mbuo zorc baengc, tengx dauh dauh tiuv hnyouv nzuonx daaih. Fin-saeng zunh doz jauv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh gengh oix zuqc maiv dungx ngaih. Tin-Hungh oix ceix fuqv mbuo. Mbuo dauh dauh ih hnoi daaih zoux leiz-baaix, mv baac maaih deix maiv hiuv ninh daaih zoux haaix nyungc. La'guaih mingh dangh, lauh deix zungv zuov maiv duqv. Za'gengh oix mbuox mingh zoux leiz-baaix, maiv zeiz mingh nziaaux. Mbuo daaih zoux leiz-baaix, daaih muangx Tin-Hungh nyei waac. Maiv zeiz daaih gorngv waac mingh nzuonx daaih maiv hiuv haaix nyungc. Bieqc leiz-baaix dorngx maiv gorngv paav li paav laaix, dongh gorngv loz-hnoi gouv laaix, naaiv maiv tengx meih haaix nyungc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.